Palembang ini, lah ado LRT, lah ado Transmusi, lah ado PS. Nah, nunggu Transmusi lewat. Minum ini kito simpen dulu. Nah, roti, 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 simpen dulu. Nah, kantong asto ini jangan dibuang, karena menjaga kebersihan. Nah, kita lepit-lepit kantong ini. Nah, masuk ke dompet. Nah, jadi kapan ado bandit, uji bandit, ah, banyak duit, dak taunyo kantong asto ini. Wah, aku jingok budak ini, raso-raso mak bekaco 20 taun yang liwat. Mak inilah rai aku. Semakin hari semakin pudar, dilanda oleh angsuran. Hai, sebelum menunggu Transmusi, aku nak baco koran dulu. Wah. Ah, lamo pulo Transmusi lewat sini. Makan dulu roti ni. Raso-raso punyo dio. Apo ngomong dulu punyo aku ni. Pacak akal budak mudo model ini. Beda nian dengan zaman aku lagi mudo dulu. Oh, kapan betemu para wong tuo ni disujud. Kapan ado makanan minta, idak tumpak-tumpak ngembek. Jadi apo? Wah, katik akal. Oi. Kau ni tau idak roti, roti siapo kau makan? Pasti makan dio apo ngomong, wak, wak cek, apo mang cik, minta roti, embek, embek. Bukan aku ni duo beradik dengan abah kau. Ah. Belagak bae. Sekolah tapi nemen dak masuk. Aku, oi, roti tu kau ni, yo. Apo ni perasaan kau? Roti-roti aku kau ngenjuk separuh. Oi, budak zaman model mak ini dak katik akal nian. Beda dengan zaman kito mudo dulu. Hormat dan patuh. Apo ni perasaan kau nah? Roti aku lah abis dimakan budak tadi. Banyu lah nak semak ini, koran lah tebaco, itu belum ado. Roti dio nian ruponyo. Ya, lah tuo. Lupo.